Meic guayna khou Ravguangc suaihiam naimei sw kandi o. Sei aniu meic guayna zauc chamh khang alungning khou tarina chamdanv guangmei tuang latkaeng tei meic guayna ma khou baenglou khang e. Ana mi tuang sermon rui na meic guayna lungning khou Ravguangc rui taanv swloumei sw di o. Sei hei aniu meic guayna zauc chamhlou khang kage naimei tuang latkaeng heikumna aniu kathay chamh khou, aniu Bible sin guangmei guay rui na phak palou khang Ephesi 5 tuang 18 ta aniu meic guayna zauc chamh puni. Ephesians chapter 5 verse 18. Aniu meic guayna zauc chamhlou khou, Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Do not get drunk on wine, but be filled with the Spirit. Zauc bario kummei ki, bumaengh padik nga lung o twna mi tuang Bible bam khou hyloumei ha, alungning khou Ravguangc tuang latkaeng rui na kasuloumei khat e. Ephesians chapter 5 ha, kabangbi rui na aniu pa keymei kan khou, Ephesians chapter 5 hei Paul rui na Ephesimei tuang phuamling khang hymei kan khou, zauc lam khou kamei deal sw bam tu ram. Zauc zangmei gay mak ge, zauc zangmei khou rui hei simei guang puni, zauc zang lak nina re, kum sw lak nina re twna zauc lam khou kamei khat chana sa tu ram e. Khristianmei khat swna akumhmei thiak khou aniu lungclou nina cho twmei tuang deal swna kamei rui mi tuang lam khou hy keyna bammei kan khou ha, chapter 5 tuang verse 18 guang rap twmei kan khou ha, Paul rui na Ephesimei tuang phuamling khou, simei khou, zaylou nimei khou, zauc bana lungc bam rio kummei ki, bumaengh padikna bam o twna salou ra. Mi tuang latkaeng khou hei Paul rui na bumaengh padikmei lam khou sa nimei khou hei, zauc taramh mana rambaihmei ta sa champa nuh mak cho twmei ha, alungning khou kakhanh guangmei tuang latkaeng e. Aniu meic guayna ta bumaengh padikna lungc kamei ta lani e tw di thu, Paul hei mi tuang bumaengh padikna lungc nimei ha, heikumna lungc u si twna rambaihmei khat lapat lana aniu khang latgiam swna samei phaan khang, zauc bariu kummei ki, bumaengh padik u twna sa bammei hei tabui zaeng khou rui cho. Zauc zangmei tuang lam khou kakhanh minna kakhanh keymei ganv khou ha, zauc khou rui na simei mpeyna patmei tei aniu meic guayna thay. Zaeng ni khat, kailuang thangc, zipsung bangc thangc rav kalumlou khang kaw thena key the. Keymei kan khou hei, kaganv kakhou cemetery swloumei tuang, kailuang la khou swloumei twn ti, gulai ti lei key rau khou tu lungning hei tleina, pastor de ki ram khat, gamgammei tuang khat thu thau the. Poubauhmei nai e twna khou ti lu hei ze tuai tuaina key tuang the. Pak nimei ram ping ti thu ram e. Ki tleina zing dana, zipsung dana, kakit khwan rui na chin bammei dak khou ti, kakhatna key rap tiki, saeng ai ta key nimei saeng luang hu khou kiu, gaanv ka, gaanv kamei tuang riu hei tleina heikumna how tuang. Mei tuang riu howmei kan khou thu tabui tuang cho how twna ai hei kakhanh the. Mei hei Ravguangc Bumaengh rui ata Moses ta kawloumei tuang thiak khou kumna kaw nimei zalan the ni, kakhanh thau khou nai. Mei hei rambaihmei tuang spirit rui na taanv sw bam lan the ni na kakhanhlou khou nai. Key ni thena ta key tiki, na guang de kum bo tu the, ganv khat pu hei zip thilou lana, mobile hei rana dung. Hat, tui tuang ta khou hei twna, zauc diang guang di ka apammei na bam khwan the. Guangna hei sa the, kan kum bi lun zauc kum sa tiki, mei kiu, ha la lana zauc nganv ka tu tiki, hei, sei kai ta thu kum tuang sarok la khou ze bam thu na salouna, ai thu tat kan the. Thuan duang kata riu tu khou kum madai nang chaeng la khou ze bam thu twna sa tiki, as, la nung swlou gaymei ta thena. Ai thu alaeng de thena zip bam tuang tiki, nang keymei tu thu hei zip ma, ai thu laeng khou zipna phone ra bam tuang the twna, ra bam tuang de twna sa tuang. Kumna zauc tei ku gayna the tui ni. Swlou gaymei twna kik kuna the tu tuang. Zauc bario kummei ki bumaengh padik o. Kamei rui sa tamei tui cho tu the, ai thay mak bam tuang di the, kalam thu tui zaeng khou rui tu the, ai zauc thiu khou bam bam tuang di the tu tuang. I am under the influence of alcohol hei twna si. Zauc thiu khou ai bam bam bi zaeng khou rui na, ai sw bammei ti ai thay dat mak khe. Mi zauc tuang thiu tei ata sinbin thena, ai gyan ta dat mak khe ta tuang e kamei sa bam ha. Mi tuang Bible bam Ephesians chapter 5 tuang verse 18 khou, zauc bariu ki bumaengh padik u twna sa bammei ha. Aniu Jisu Khrista ta lwmloumei aniu meic guayna hei, Bumaengh Nthanmei tuang influence bangc khou tei bam o tw tuang e na si. Nang rui na taanv bammei kaguay hei, Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh rui na taanv swloumei tei taanc pat khang, kakhanh bammei lungning kaguay hei, Ravguangc tuang Bumaengh rui na tii kakhanh nimei guay tei kakhanhmei, sa bammei latkaeng kaguay hei, Ravguangc tuang Bumaengh rui na taanv swloumei tuang latkaeng guay tei pat tuang. Apumc rui na, paap pumc rui na kahawmei tuang taanv guay taanc ni bammei kaguay ti hei, Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh rui duam bilou rap twmei ganv khou hei, mi pumc rui taanc nimei ti tarap makna, Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh rui na taanc kamei ta la nimei tei, ai taanvmei ti hei, Bumaengh padikmei panty khou lungcmei khou, zaylou khang rui na Paul rui na zauc bariu. Ai bahap ta dat mak khe kalam thu ai zauc ba twna. Ai sw bammei kaguay ha, mi pumc rui thu kahawmei mpeyna nai de ki, Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh rui na zayloumei khou tei ai taanc bam tuang ni the. Meic kumhmei tuang Christian nunc tu sw khang, Ravguangc tuang latkaeng nthanmei rui na aniu ta katiulou e. Latdiutatmei 6 tuang 7 khou tei aniu meic guayna zauc zauc khou, Acts chapter 6 tuang verse 7 khou, Ravguangc tuang latkaeng rui tui tuang salou bo tui tha. So the word of God spread. The number of disciples in Jerusalem increased rapidly, and a large number of priests became obedient to the faith. Mi kumna Ravguangc lan lat zin pat the, Jerusalem khou ziap sing mbu hei hei thau the, kumna amuh mpeyna ni lwmlou the. Latdiutatmei 6 tuang 7 khou, mi tuang Bible bam hei, hei zaeng rui, hei zaeng khou rui na, mi kumna Ravguangc tuang latkaeng hei zin thau the, zin pat the, ziap sing bu hei hei thau the tw bammei kiu, akumhmei thiak khou rui ziap sing hei bu hei hei thau tuang, Ravguangc tuang latkaeng hei akumhmei thiak khou rui zin pat tuang twna zaucminna zauc keymei ganv khou ha, Jerusalem khou bam bammei leaders nunc le, Jerusalem phuamling khou bam bammei tuang members nunc tuang lulung ha, Bumaengh Nthanmei rui na duam binloumei tuang phuamling swna bam bammei tei phaeng how pat re. Kabangbi thangc verse 1 khou tei aniu rui na zauc e tui tha. Chapter 6 tuang verse 1 khou zauc e tu the kumna hylou e. In those days when the number of disciples were increasing, the Grecian Jews among them complained against the Hebraic Jews because of their widows were being overlooked in the daily distribution of food. Kaibammei Jihudimei nunc le, Greek lat samei Jihudimei nunc ni lagei thau the tui ne. Tabui zaeng rui tu the amei guay khang napzan chazanmei tuang luan khou lagei thau tuang the tu e. Mi tuang latgei thaumei ganv khou ha, meic guayna rui na mi hei gu sw ga swmei ta kum di the, ramhmei the mi aniu khang zan tanglou mak khe twna phungc guang bi kang khou, ziap guay rui na sa kamei tuang latkaeng ha, aniu hei mi tuang napzanmei khou hei lung gutlou lana, Ravguangc tuang latkaeng dinhmei le kalummei khou aniu tamlou e tui tu thu, nuh mak ge, aniu ta latdiutatmei khang, apostle khang Ravguangc rui kadaloumei hei, tabui khang kadalou tu cho tui thei, Ravguangc tuang latkaeng dincna huayney bam khang de. Hei zaeng khou aniu tuang priority thu napzanmei ramh e. Aniu tuang priority thu syan zanmei ramh e. Aniu tuang priority thu khou hei social work swmei ta ramh e. Aniu tuang priority thu Ravguangc tuang latkaeng tamzanna bammei de thu. Mei hei apostle nunc rui kau prap tu lana, apostle nunc rui na kaniw khou heikumna salou the. Aniu rui na verse 3 khou tei zauc e tu tha. Brothers, choose seven men from among you who are known to be full of the Spirit and wisdom. We will turn this responsibility over to them. Mei tuang napzan chazanmei tuang taanv hei kaniw khou tiilou pun the. Nangniw pang khou bumaengh padikmei akhatni ningting naimei, meic guayna rui ningsuimei gaanv chanei kapa tho. Mei gaanv chanei kapa tho, mi tuang taanv hei kaniw khou silou kan the, aniu thu Ravguangc tuang latkaeng dinhmei khou khatni huayneymei khou lung guay kan de twna salou rap twmei khou hei, mi tuang latkaeng hei kaniw ta mpeyna tipianlou the, kumna kaniw rui gaanv chanei kiu kaluak kala kapa guang nung tu. Alungning khou kakhan patmei tuang wakhan latthan guangmei kiu. Gaanv chanei kapa thu bumaengh padik ma, gaanv chanei kapa thu meic guayna rui ningchui ma, gaanv chanei kapa thu ningting nai ma, tingkauh tuang ningting nai ma. Twna salou rap twmei kang khou gaanv chanei kapa panuang bammei hei tabui sw tan cho church khou ta twmei hei atuang lungning khou daihmei latthanna khat the. Mi bam khou tei bumaengh padikmei nunc kiu, hei the chi twna gaanv chanei ta kapa guang nuang bammei hei tabui sw tana twna zaucminna zauc keymei kang khou ha, Jerusalem tuang ravkai khou bam bammei lwmloumei kaguay tei spirit fill swmei rana re. Bumaengh padikmei rana swna bam bam tei bi zaeng khou rui, bumaengh padikmei nunc rui na meic ganv khat bumaengh padikmei ti hei kapa pat dat khang hei chiu e na. Bumaengh maekmei nunc, bumaengh padik makmei nunc, kandih tuang nungaimei azuh khou luplouna paap panty khou lungc bammei nunc rui na mipu bumaengh padikmei e twna sou pat dat khang hei discern sw khang hei ngam mak ge. Kummei ki kaniw bumaengh padik bam tei bi zaeng khou rui, mi tuang responsibility phungc nuhmei gaanv chanei ka thu, meic nunc gaanv chanei swna thi si twmei hei guangna kapa pat nuh tuang. Leaders kapa khou tension mak tuang. Kalam thu church khou ta bam bammei lwmloumei kaguay hei bumaengh tuang influence khou bam bammei rana sw tuang se. Aniu tuang phuamling guay khou ha, leaders kapa pat kung bammei ha tabui sw tan cho tw the. Aniu hei bumaengh tuang influence khou tat makmei rui na maansei gay e na. Aniu tuang ningmei khou lungcmei tuang panty hei maansei gay khang ni sw tuang. Bumaengh padik ni tu thow rui padik khang pastor padik na the tuang. Bumaengh padik ni tu thow padik khang evangelist padik na the. Bumaengh padik ni thow padik khang missionary padik na the. Gaychamv dinhmei kamei padik na the. Mipu tei kaluan guang rap pi khang khou pastor khang biumei, deacon khang biumei, leaders sw khang biumei, evangelist rui kum bammei nuhmei, missionary rui kum bammei nuhmei, kamei rui dinhmei ti kamei taanvmei, kamei Ravguangc khou nganglou mak ge, huayney mak ge, bumaengh padik mak ge, mi tuang accusation guay tabui thangc rui guang bo twmei kang khou members guay rui katuang lauziu gaengpou, katuang oja nunc, katuang leaders nunc khou mi hei phay gut tuang. Aniu tuang church khou ha tiki members nunc thu bumaengh padik mak tuang. Jerusalem church khou thu bumaengh padikmei tuang panty khou lungc bam tuang. Meic guayna thaylou nimei ha, Pentecost nungc Ravguangc tuang nthanmei tuang bumaengh keyloumei ganv khou meic guayna hei tang sa thau the. Meic guayna hei baihmei tuang balei khou kaniw hei sa thau the. Kummei kang khou kandih khou nai bammei tuang lat kaniw chamlou zay makmei tuang lat guay tei ra thau the. King bammei nunc rui ni twna kaniw tuang lat khou Ravguangc ta thuanc bammei guay tei kaniw chu the tu e. Kum zaeng rui sei hei aniu tuang society khou Ravguangc tuang bumaengh padik the tu di thu, he's gonna speak in tongues tw tuang. Kamei tongue sa pan de, kamei prophesy sw pan de, kamei vision nai pan de, kakhou vision guang kan e tu di thu, kakhou prophecy nai kan e tu di thu, kamei tongue sa thau kan e tu di thu, kamei hei spirit fill sw tana the. Kummei tu di thu kamei bumaengh padik mak ge twmei tuang lungning khou sei hei zauna bammei ni mpeyna nai e. Mei hei dinclatmei e. Kalam thu, tau sa kei kamei tuang kaipat guay ha, Ravguangc tuang nthanmei bumaengh tuang kaipat re. Spiritual gift e. Mi tuang gift hei meic guayna khang tii twramei. Akhang Ravguangc rui tiiloumei kaipat bai, nang khou Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat bai. Gaanvsaekc ta siamruai tuang kaipat, gaanvsaekc ta ndaw manmei tuang kaipat, gaanvsaekc ta ramun dinhmei tuang kaipat, gaanvsaekc ta tongues tuang kaipat, gaanvsaekc ta prophecy tuang kaipat, gaanvsaekc ta katiu thaymei tuang kaipat, katuang katuang Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat hei baihna nai e. Mi tuang kaipat kaguay hei piu lana aniu Ravguangc tuang siamruai sw khang e twmei hei Bible khou nai tuang. Kummei ki thu mi tuang kaipat akhou mi kummei tuang particular gift akhat nai thena, ai hei meic guayna pang khou rui superior sw the twmei hei lianmei tuang puat ra mak ge. Mi tuang kaipat nai tan tanna bumaengh padik makmei sei hei maansei mpeyna nai. Tongue sa tan tanna, prophesy sw tan tanna, vision nai tan tanna, healing tuang ngam nai tan tanna, bumaengh padik mak nga katuang panty khou kamei rui kahawmei guay tei ta lana, bumaengh rui kahawmei khou taanv makmei sei leaders mpeyna nai e. Sei hei mi tuang kaipat tei akhou particular sw hakmei, mi kummei tuang tithaymei chau tu tuang. Tiki khang khat daeng khou guang a katiu bammei ni tu akhou thaymei sa, Ravguangc rui akhou tiiloumei ngam lungc khou zaengsina bammei, lungning theihanna bammei guay tei encourage sw tana bammei tuang kaipat akhou tiilou e tei cham chamna guang a kalumlouna duangna bam tuang. Tiki katuang panty thu bumaengh rui na padikna lungcna bammei maansei mpeyna nai. Meic kummei tuang dinc biangmei Oja mpeyna rui na sei hei phiu patmei kang khou, aniu tuang lungning khou, ai hei nang khang suang dai the twna kakhatna bam hei, akhou thu healing ngam nai pui zaeng khou rui, akhou thu ndaw man tuang ngam nai pui zaeng khou, Ravguangc rui nang khou reveal swlou ne twna swlou kan e the meic ganv khatna rui sana thing ngam mak ge. Ravguangc rui nang ta piulou ne twna piulou kan the meic ganv khatna sa thing ngam mak ge. Nang hei ravchaptat hian twna, nang khou ramh khatmei hei ai tiilou bam hei, nang meic pang khou rui ravchaptat hian twna e de twmei ta ramh mak ge. Jisu Khrista ta laalouna, Bumaengh Nthanmei alung khou gulungclouna, Ravguangc khang di the twna pading rap twpui nungc tei nang akhang thu, mei tuang taanv taanc thu twna Ravguangc rui tiiloumei ti de. Ravguangc rui nang ta piulou ni e tw thu, anywhere, everywhere, Ravguangc rui sinswlou ngam de. Tiki mi hei, ai rui nang khang suang daihmei the, nang khang suang gaymei twna Ravguangc rui akhou preaching tuang gift tiilou tuang the. Nang khang suang ravchaptatmei twna Ravguangc rui akhou prophecy sw ngammei tuang ngam tii tuang the. Nang khang suang gaymei twna akhou vision tuang ngam tii tuang the. Atuang ravsuai hei nangniw tuang ravsuai le baihmei rap ti tuang thu, abaanc kahina kalumlou rap tei healing laa tow bammei hei, ai hei ravchaptat twna mi tuang healing e guang tuang the twmei lungning tei nang ning, ai ning e tw thu daihriu swmei de. Jerusalem tuang church khou meic guayna healing swmei, Jerusalem tuang church khou meic guayna prophesy swmei, Jerusalem tuang church khou meic guayna hei tang samei, Bible paminna pa kei tu thei, Pentecost tuang mei keylou nungc tang samei tei, gaanv 3000 lunghlaimei ti ramh mak ge, gaanv 120 ziap guay le dungc kariu bammei nunc tei rui na tang samei. Mei nunc ni tang sa thau ramei ganv khou meic guayna pak kaduai guang the tu ne. Zauhba lana di the mei nunc nai twna sa bammei ganv khou Peter rui thau ding a, tau zauhba bam nimei ganv ramh mak ge twmei tuang message e thau ding a, ra patmei ganv khou chana thiu, aniu rui swluai kamei kiu Jisu Khrista ta re tw tuang nai tu thu, aniu kumna tha, aniu rui swluai kamei Jisu Khrista ki Messiah e tw tuang nai tu thu, what shall we do, brothers? Twna kaniw rui guang than tuang ni si. Kumna ganv khou Jisu rui na, Peter rui na, nangniw lunghlaic tho, nangniw dui khou baptize sw tho, nangniw paap kuakloumei laatow khang, Bumaengh Nthanmei laatow khang nangniw lunghlaic tho twna saloumei khou ta, mi nungc kahak tei maansei 3000 lunghlaic the. Kabangc hei kei datmei kang khou, gaanv 120 khou tang sa bammei kumna, lunghlaic kamei gaanv 3000 tei tang sa thau dat the twmei hei Bible rui record sw mak ge na. Ki aniu tuang wakhan thu, gaanv 3000 tei kading khou rui tang sa thau kum tuang. Mi tuang tang sa thaumei nunc ti ha, zauh khang guangmei nunc tei re dui khou baptize sw kummei ta. Acts chapter 2 tei paminna pa dat the. Mi tuang church le meic guayna gift hei cham rap ramna phang mak ge kummei ki, meic guayna hei Bumaengh padik tuang. Sei hei aniu tuang phuamling nunc khou ne, meic guayna hei Bumaengh padik rap ti tha. Mi tuang church service ha, sumna kha mere gathering sw ni tw ramhmei na. Ravguangc tuang Bumaengh mei tei ignite sw puni na, chau chuang thau puni na. Aniu meic guayna Ravguangc tuang thiu khou, kabumaengh rui zayloumei khou tat khang kage nai e. Sei hei Bumaengh padiklou guay thena thuan ni kadauh ni kum padik kan di hei twmei ti ramh mak ge. Tingmik kathui puakmei Ravguangc nang khou apanty tii gulou the twna surrender swna, alungning, achun, ataanv kaguay ta nang rui zaylou tho, nang tuang Bumaengh rui zayloumei ta ai lungc kani the. Ai rui ningmei ti ramh mak ma, nang rui ningmei ta ai kakhanna taan ni sa ni twmei hei, aniu tuang surrender swna, tingmik kathui Ravguangc khou aniu tuang panty tii gulouna tatmei ti ha, mei tei hei Bumaengh padikmei twna kaw e. Kum tip zaeng khou Greek tuang latkaeng khou, be filled with the Spirit twmei hei zauminna zauc kei tu thei, kading khou padikmei ta ramh mana, mi hei kaganv kathuicna padikmei khou dinc e. Hei zaeng rui tingmik kathuicna aniu Ravguangc khou aniu panty tii gulouna Bumaengh rui zaylouna tat khang kage nai. Mi kumhmei tuang church khou tei deacon ganv chanei kapa pa. Mei tuang deacon nunc kiu, amei guay khang siamruai sw khang Ravguangc rui kapalou tuang de. Kaniw khou phungc guang ta thina baanv zay sung a kaniw khou kalumlou the tu e. Ziap guay rui kalumlouna kaniw tuang ministry hei kahow the tu e. Mi tuang ministry kahow thau rap ganv chanei rui taanv nimei taanv rui taanv thau rap. Apostle guay rui na kalum mak huayneyna gaychamv dinc nimei tini taanv thau rap. Kathow, kathow hei taanv thau rap twmei kang khou verse 7 khou, so the word of God spread tw bammei kiu. Deacon nunc ni kathow taanv the, pastor ni kathow taanv the, bam bammei guay kathow, kathow taanv the kummei ganv khou Ravguangc tuang latkaeng zin pat the twna sa tuang e. Napzan bam khou kiu kumhmei tuang Bumaengh khwam khang cho twmei hei lungning khou guang tuang. Aniu rui kakhanhmei thu gaychamv dincmeipu ta de Bumaengh padik khang ta tuang e na. Siamruai khou naganv suang heimei thu Bumaengh padik khang ramh e, kamei thu nap lay nap tiang chang mak khang suangmin heimeipu ta, suangmin heimeipu ta, ganv suang suimeipu tei siamruai khou lou rap e tu thei gay rap di the tw tuang e aniu thu. Aniu thu kai gay heihmei, alingmei, kai tei suimei, taanv kakut gutna taanv ngammei maansei tei caretaker swna the tei tuang se. Gari thow pui maansei tei driver sw nimei gari hei layna thow suina thow ngammei maansei tei ruina driver swna the tei tuang se aniu tuang lungning khou thu. Siamruai sw nimei guay tei siamruai khang talent naimei nunc tei swna the twmei guang tuang. Tiki zaucminna zauc keymei kang khou Ravguangc tuang latkaeng khou nap zanna bammei maansei tei zanzi heihmei, zan heihmei ta phu o twna samei phaan khang bumaengh padikmei ta phu o tuang se. Chowkidar tei bumaengh padik o, caretaker ta. Driver bumaengh padik o, deacon bumaengh padik o, pastor bumaengh padik o, secretary, treasurer guay bumaengh padik o tu tuang de na. Ravguangc tuang siamruai sw khang kalung patmei kaguay tei bumaengh padik o, ai pen sina hi khang bam bam nu de athow ha. A, B ramei tei one, two tei hi suaimei tu tha, account tei maintain sw suina sw e tu tei thu, nu de, heina mi khou tei kagakmei tei luai thi tang kakhan bam nu e ki thu, Ravguangc tuang latkaeng rui thu, kolom chin bammei, pen chin bammei bumaengh padikna de tuang. Kai gay bammei tei bumaengh padikna de tu tuang. Ravguangc latkaeng dinc bammei nang bumaengh padikna de tu tuang. Bell bai bammei nang Ravguangc tuang bumaengh padikna de tu tuang. Siamruai swna kalung bammei deacon nunc bumaengh padikna de tu tuang. Church tuang activities khou kazauhna bammei executive bampu, president bampu, secretary bampu, nangniw meic guayna bumaengh padikna de na. Mi tuang bumaengh padikmei la kazauhna nang khang tiiloumei tuang thau tei taanc thaumei ganv khou Ravguangc tuang latkaeng ruina, the word of God spread. The numbers of disciples in Jerusalem increased rapidly. Mit, mit, mina ku kamei hei kasing kading thaymei maansei bu ku e twna. Tabui sw tan cho tw tha. Bumaengh padikmei members ding khou rui patmei, bumaengh padikmei nunc ruina leaders bammei kang khou mi tuang church tei kaluan thau tuang e tw. Sei hei aniu tuang church guay hei saeng ringh da khou tu tuang nai tha. Maansei tuang heihmei talent le, maansei tuang taanc thaymei, thaymei twmei khou tei ngangmei phaan khang, maansei tuang heihmei khou tei ngangmei phaan khang, Ravguangc bumaengh rui zayloumei khou lungmei bumaengh padikmei tei swmei. Bumaengh padikmei nunc tei rui kai gay thau pui ganv khou church tei gay puni. Bumaengh padikmei nunc tei rui nap suang thaumei ganv khou, ganv suang thaumei ganv khou church gay puni. Bumaengh padikmei nunc tei ruina kai swthan swthingna bell bai thau pui ganv khou gay puni. Bumaengh padikmei nunc tei ruina kolom pen sin thau pui ganv khou gay puni. Bumaengh padikmei pu tei rui pastor sw pui ganv khou gay puni. Bumaengh padikmei nunc tei rui deacon sw pui ganv khou gay puni. Bumaengh padikmei nunc tei ruina president, secretary phungc khou gay puni. Bumaengh padikmei guay ruina mi tuang form khou gut lana meeting swna dungccham bam khou nganvna katuang idea contribute swmei hei bumaengh rui zayloumei kachuloumei khou kummei tei gay palak dai twna phungc patloumei tuang formling tei gay puni. Jerusalem church khou gay thaumei hei deacon gaanv chanei tei icham chamna kapahlou twna gay tu ra mak ge. Bumaengh padikmei nunc rui bumaengh padikmei gaanv chanei ta kapah palouna kataanv taanc thaumei ganv khou ruina church tuang ministry tei gay tuang e. Sei hei daic liangmei leaders kasiamh nimei tuang ministry, church tuang ministry ha. Atang guang dat nimei khang the twna aniu thu chamraeng mpeyna sw ra ra e. President nunc ruina vice president lou e. Secretary nunc ruina joint secretary lou e. Pastor ruina assistant pastor, associate pastor lou e. Kum khang tu thei katang kuna phungc dat khang thena leader kasiamh khang post se sinlou e. Jerusalem church khou thu leaders kasiamh khang post ti tu ramei. Post nai bammei twn tei gudungc nuhmei members rui padik tuang. Ke aniu thu post nai bam sini member nunc tei gudungc khang ngam ma tuang. Leaders kasiamhmei hei nang ta ai ruina leaders khang thi de twna suamlou tangmei tang rui leaders khang training tii thau ta tuang. Jerusalem church khou thu bumaengh padik nga leaders sw nuhmei guay mei. Members kaguay hei bumaengh padik ngam tuang. Timei kathui zayloumei khou tat tuang. Kalung zauc gu rei tw tha. Bumaengh padik bammei hei padik guay tei rui nuh lan thina cho twna zauc gu pui ganv khou, Ananias Saphira kai nei ha. Poubauhmei Ravguangc hu khou kanei phay sui the. Bumaengh Nthanmei ta guat the, latsaram the, kummei zaeng khou rui Ravguangc rui latzan swna kanei kaneimei thei kamei tei aniu pa tow e. Timik khatna bumaengh padikloumei tei ruina, timik khatna bumaengh rui kachuloumei khou tatmei tei ruina biuhmei ramh e. Aniu tuang panty timik kathui Ravguangc rui zayloumei khou tei tat khang kage nai. Nang sa bammei lat hei Ravguangc rui nuhloumei lat sa bam tuang dai. Ai kakhan bammei hei Ravguangc rui nuhloumei tuang lungning ti dai. Ai rui dinc bammei hei, Ravguangc ruina dinc o twna kasuloumei tuang latkaeng tei dinc bam tuang de. Aniu mi guay hei aniu rana aniu sei kakhan ta lana, Ravguangc le, atuang leaders ta zauna latzan swmei phaan khang, ai hei atuang leaders khang biuhmei members ti sw ne. Nangma khou biuhmei members ti sw ne, bumaengh padikmei ti sw ne twna aniu lungc khou, Ravguangc tuang latkaeng ruina be filled with the Spirit, bumaengh padikna lungc o twna samei hei, aniu guayna ningtowna, huayneymei le, kalummei le, aniu tuang panty Ravguangc khou surrender swna lungc khou twna meic guayna ta kariatloumei tuang the. Ravguangc zauzian meic guayna khou naimei sw di tho. Amen.